Tabuk borok letter. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Choba cholikha. Cholikha, cholikha. Cholikha, cholikha. Hai khe choba cholikha. Cholikha, cholikha. Hai khe choba cholikha. Cholikha, cholikha. Chini manthaino ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Chini manthaino ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Chwngno scholarship ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Chwngno scholarship ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Scholarship. Scholarship, scholarship. No scholarship, no rest. No rest, no rest. No scholarship, no rest. No rest, no rest. Student ni saka o hoirani khlaimani chwngno jobab ma rinai. Ma rinai, ma rinai. Bwskangni 13 tarikh o chini exam chwngno solution ma rinai. Ma rinai, ma rinai. Bwskangni 13 tarikh o chwngno exam rinani bagwi chwngno kaisa bebosta ma khainai. Ma rinai, ma rinai. চলছে। নইলে সংগ্রাম চলছে। চলছে, চলছে। স্টুডেন্টের উপরে হয়রানি চলবে না, চলবে না, চলবে না। স্টুডেন্ট উপরে হয়রানি চলবে না। চলবে না, চলবে না। স্টুডেন্ট উপরে হয়রানি চলবে না। চলবে না, চলবে না। আমাদের স্কলারশিপ দিতে হবে। দিতে হবে, দিতে হবে। আমাদের স্কলারশিপ দিতে হবে। দিতে হবে, দিতে হবে। নইলে সংগ্রাম চলছে। চলছে, চলছে। নইলে সংগ্রাম চলছে। চলছে, চলছে। আমাদের অধিকার দিতে হবে। দিতে হবে, দিতে হবে। আমাদের পাওনা চলছে। চলছে, চলছে। স্টুডেন্ট উপরে হয়রানি চলবে না। চলবে না, চলবে না। স্টুডেন্ট উপরে হয়রানি চলবে না। চলবে না, চলবে না। স্টুডেন্ট উপরে হয়রানি চলবে না। চলবে না, চলবে না। আমাদের দাবি দিতে হবে। দিতে হবে, দিতে হবে। আমাদের দাবি দিতে হবে। দিতে হবে, দিতে হবে। আমাদেরকে স্কলারশিপ দিতে হবে। দিতে হবে, দিতে হবে। আমাদের স্কলারশিপ দিতে হবে। দিতে হবে, দিতে হবে। নইলে সংগ্রাম চলছে। চলছে, চলছে। নইলে সংগ্রাম চলছে। চলছে, চলছে। নইলে সংগ্রাম চলছে। চলছে, চলছে। আমাদের স্কলারশিপ দিতে হবে। দিতে হবে, দিতে হবে। আমাদের স্কলারশিপ দিতে হবে। দিতে হবে, দিতে হবে। স্টুডেন্ট উপরে হয়রানি চলবে না। চলবে না, চলবে না। স্টুডেন্ট উপরে হয়রানি চলবে না। চলবে না, চলবে না। স্টুডেন্টকে হয়রানি চলবে না। চলবে না, চলবে না। O kaisa ani samung o phaimani, hingkhe thik phaimani pore hingkhe gate o hapna naikhe ang borokno nukha, hingkhe borok oro achuk laijak, hingkhe tamo wngkha norokni hinwi ang bono swngkha, hingkhe borok ma hinwi kwbangma sal romwi borok stipend maya, borok kwbangma bar bar phaikha, haiphano borokno clarification khlai rwya obo hai khe. Hingkhe aboni pore wngkha hingkhe ang ma uansukha, tamhinai omo hai khe tongya hai khe. Hingkhe aboni bagwino, jodi se genuine wngwi tongkha hingkhe tangwi maya wngnai ba, ebong ma ma rwnai, ani kok khe mo hai tongnai se. Hingkhe aboni bagwino o jagao, borok bo je tamhinai tabuk je last o wngkha hingkhe bujikha bepar bibak no. Hingkhe aboni bagwi tabuk suk jora puila director tamo sakha ang saimanya, kintu tabuk suk jora nangkha hingkhe ang borokno request khainai, nangkha hingkhe ang borokno jaga rwnai. Khorang khoroktham se norok tongdi, director soho khlaiwi khna kok salai phinai, ebong norok je samani abo khnano clear wngna twi khlai. Hingkhe tabuk je office o samani hingkhe borok tabukni chithi swnamwi tongo, aboni bagwi borok college o chithi rohornani bagwi. Obo hai khe osuk jora. Hingkhe borok bo mane bosi nakha je au, tamhinai chithi rohorkha hingkhe, tamo hingkhe borok omo nai borok 13 tarik porikha, borok 13 tarik o porikha ma achuknai, abono borok guarantee nai. Hingkhe aboni bagwi ang request khainai norok media ni bisingtwi khlai, ang minister bai bo kok sakha. Chini borok gwnang minister Bikash Babu bai bo, hingkhe bo sao election ni pore phaidi hinwi. Hingkhe ang sakha bong 13 tarik se porikha hingkhe, abo wngya, nwng director no phone khai rwdi, ang director bai thangwi kok salainai hinwi. Hingkhe bo phone da khlai rwkha ang saimanya. Nang khai tamo nang khai, hana, director bai malainai, nang khai bo bai bo malainai. Jemon je o misunderstanding wngwi tongmani, ebong borok je jemon te tamhinai suffer khlai tongmani, jeno abo hai suffer ta khlaithung ebong borok porikha rinani sujok manthung ebong porikha borokno rwnani bagwi, tamhinai, department daityo nathung, abono ang norokni media ni bisingtwi khlai bises khai ang request khainai, borok gwnang minister no Bikash Babu no ang request khainai, secretary, ang request khainai director no. Obono ani recommend, mane ani jeta sajaknai. Tobe jodi se abo genuine wngwi tongkha hingkhe ang niji jeta manani bagwi ang borok bai baksa choba khlainai, nangkha hingkhe ang ani sakno ang yapharnai dophani bagwi. Ebong borok je, borokni jeta problem tongmani abo bo dophani problem sa se. Chikon hwnwi ta uansukdi, karon borokni future tongo hai se. Borokni future tongo, borok tini bomo hai khe jodi porikha 1 bosor miss thangkha hingkhe, 1 bosor loss wngkha hingkhe, borokni boyosni proshno tongo ba bibhinno borokni life career ni proshno tongo. Hingkhe aboni bagwi ani request tongnai, bises khai chini minister ni thani o, jeno bo initiative nawi borokno, jeno 13 tarikh o borok jotono porikha rwi manai jat khlai borokno chubathung. Abono ani norokni bisingtwi khlai request. Hambai. media rokno norok chwng bai baksa paithak jora tongma bagwi. Hwnkhe chwng tini borok bai kok salaikha, kok salaimani bisingo borok chwngno kok rwkha je within 3 days borok letter rohornai, letter rohorwi je chini college tei university omo hai khe ma sanai je confirmation ma rwnai je o student rok chini college ni satro no hinwi. Omo hai khe ne borok college rok, college authority rok ma rwnai hinwi nai saka borok. Hingke o message phaimani pore bo loge loge borok rang dai rwnai hinwi nai kok rikha. Hingke le ar pore bo fund ni matter hinwi saka borok, jodi fund ni matter rok phano phai mano hinwi nai. Hingke chwng bo aswk sanja jora naisingmani bisingo kebo mayo khwijak baikha. Aswk tini phungni simi phailaimani, hingke bahai khe tongsinai, hingke kebo to phainai phiya chini sir chwng bai malaikha, logi o tongkha, hingke bo bo onek chesta khaikha kok sana bagwi, hingke onek chesta khaimani bisingo kaisa kok salaikha, positive response o phaikha, hai phano kintu tabuk phano chwng bo 100% manai hinwi to saya kho, kintu jeta borok tabuk si letter rohornai pho, hingke aro swkang rok khe bo khub chakhamo, hingke chwng bo kha teisa tongthok kamo, hingke since 2 month rok wngkha, hingke tabuk borok kok rwkha within 3 days naising di hinwi sao, hingke chwng naisingnai within 3 days, chwng naisingmani bisingo nai naigra ta. Nokni main problem to porikha ma asuknani bagwi, abolo borok bwswk assurance rw? Borok saka jodi confirmation, jodi university and college jodi confirmation rwkha hwnkhe, yes, omorok chini joto college, university ni student no hwnwi borok confirmation rohorkha hwnkhe mail twi borok mane exam rwi mana hinwi nai TWD ni staff rok tei borok assure rwkha. Borok exam rwna bagwi borok abo khainai samung khainai. Tabuk norokni student rokni bisingo kle kuno amo hai doubt tora tong kebo je fake apply khlaikha ba nongni obo norok o college ni ya? Tabuk chini bisingo mungsa omo hai mo kwrwi, mane uansukma kwrwi. Haini bagwino chwng kha khologwi oro protest khlai laio. Norok chwngno nukkhana paithakni simi tak isuk jora, hwnkhe first ni simi last jora. Hwnkhe chwng chini thani state level verification phaijak. Hai wngwi chwngbo oro phai. Otherwise chwngbo to unnecessary time loss khlai glak, office rogo omtwi hai khe unnecessary golmal khlai glak. Nini bumung? Ani mung Subal Chandra Noatia.